Sesekali. Sekali. Jadi cerita Amboko waktu tu ada pengajian di surau di kampung Ambo. Zaman kok? Iya. Di kampung Amboko kan surau ko lantai lu dari papan ya dari Palupuah ko. Kita tahu sepiak Palupuah. Lah itu batuang balah-balah kan. Batuan walah nama cancang ko. Jadi pengajian tu habis sembahyang anu ko, habis sembahyang Isya. Jadi ada lo pak ko menengah ceramah tu. Pernah ceramah nanti sampai di Buya tu ya. Jadi pak ko anu nyo sudah sembahyang barangku tu beles. Tu beles. Tu beles ko nak babenen do ban jo do nyo tu pak ko pasal di dalam poloh je nyo. Jadi nak ganti dah. Bauruknya. Apa tadi kan samo lo menengah pengajian ko duduk lo menjelepo di pintu lo duduk di pilihan. Orang tu kan luar masuk. Jadi musaji tentu baginjai lantai Pelupuah tadi. Iya. Walah, di apa ko lantai baginjainya duduk lo di sini barangku polohnya masa duangnya di dalamnya. Di dalamnya. Ya, jadi tentu diacuk baginjai tasapi lah anu tadi. Apa? Alah namanya ko anu kepitiang tadi. Balam Jambi. Balam Jambi. Balam Jambi. Tak kapi di Palupuah dia kan. Iya. Wah, pak tadi lah sakit menahan anu dek tasapi lah namanya ko ya. Lah sampai tapacak ye mato dek. Wak katagak malu sakit malu ke ndak sakit pun. Iya. Sadang. Bayang dek dia. Virus bayang. Dengan bayang. Iya. Jadi tu mai dia ye mato dek menahan sakit. Kecil pak nama dia pengajian tu. Cali pak nan duduk di pintuan tu. Di pintu tu. Menangis menengah pengajian ambo. Cecek. Tahu masuk duit kau mati. Cali itu nang contoh. Itulah cuk napak kau kena sindi tagak apa tadi lain. Pengajian buya yo padiah. Tapi ada nampak dia lagi tu lain. Apa tu pak? Cek buya ni. Tintir yang bawa nanan tepi. Kau citono lah kau. Boleh. Oh, kambiang. Kambiang. Lagu sepiak kan lo kambiang lah. Iya, kambiang nak mati ni. Kambiang ko. Nak pinak. Iya. Tu bahasa tu dah. Kambiang tadi ko, kambiang dari Indonesia ko untuk bulan haji nan lapeh diekspor lah ke Arab. Jadi orang Arab tu kekurangan kambiang untuk korban kok. Iya jadi. Iya. Dikirimlah kambiang dari Indonesia ko ke situ. Setelah dikirim, naik pesawat lo kambiang tadi tu. Iya. Ketabang awak dulu pernah pergi naik ke Patabang le. Kambiang le naik ke Patabang. Iya, kurang. Iya, kurang lo sepiak di kambiang lo mah. Enggak deh. Jadi enggak sepiak ancak dari kambiang. Enggak yo. Nah, bentuk gua. Jadilah dikirim kambiang dari Indonesia ke Arab. Lah seminggu di sini kuih kambiang tadi. Mana kue ya? Nak mau makan kambiang do di sini di Arab tu musim panen tu rumpi tentu tu sirah sebenarnya. Dia masih mah. Dia makan rumpi hijau ya. Di Indonesia rumpi hijau-hijau. Itu tu balik. Coba acara lain. Oh lah rapi lah menteri perkambiangan. Iya tu ada pek solusi. Dia solusi ko seluruh kambiang dari Indonesia tu dia giah kacamata hijau. BL kambiang. Lah disosompik tu sebenarnya. Laki BL hijau. Jadi BL kambiang nampak rumpi hijau sana. Iya. Api je. Ju kasih hijau dimakan itu. Dan kini umpama buruang dia jikolah kata bang sayo kinilah senteng muka sweet hati anda tabang mambu buang dia menampak padina masa di lereng gunung sayo maradai apa ala kata bang padina masa takkan najuo kamano badan dan kabatenggang tiado kawan kawan maraso ibo itu dan kini umpamo buruang dia jikolah kata bang sayo kinilah senteng muka sweet hati anda tabang mambu buang dia
menampak padi nana masa di lereng gunung. Bandung ratonyo si unggeh bondo, kau bake sia kami minta tolong, takkan nalai takkan to tidur, padi nana masa disabi urang, marato hati di dalam badan, sayok nan senteng kadipangakan, duduk tamanuang dia tedan, tapaso paruah nan basang kuikan, ba itu bana oe nasib nana malang dia, duduk bamanuang mangana untung, takkan dulu sama sopan dai tabang dia, tabang mambu buang bagurau samo gadang. Bandung ratonyo si unggeh bondo, kau bake sia kami minta tolong, takkan nalai takkan to tidur, padi nana masa disabi urang, marato hati di dalam badan, sayok nan senteng kadipangakan, duduk bamanuang dia tedan, tapaso paruang nana basang kuikan, ba itu bana oe nasib nana malang dia, duduk bamanuang mangana untung, takkan dulu sama sopan dai tabang dia, tapala mambu buang bagurau samo gadang.